Oh, le ronflement de fou, là. Waouh, ouais, là, je ronfle bien, gros. What? On sait pas que je ronflais vraiment aussi fort, hein. En vrai, je savais que je ronflais, mais je pensais que c'était pas très fort, quoi. What? Oh, celui-là, à 3h48 du matin, il était vénère, le ronflement. Mais j'ai l'impression qu'il y a que des ronflements vénères, là. Si on regarde ici... Ouais, encore un giga ronflement à 5h06 du mat.